Tes. Oke. Halo semuanya, selamat datang kembali di channel Lavi Gaming, Langit Fantasi Gaming. Dan di video kali ini kita akan melanjutkan cerita alternatif dari si Fa Zheng di dinasti Warrior ke-9 ini. Dan sedikit rekap dari yang video sebelumnya, di mana pasukan Shu berhasil memukul mundur serangan dari pasukan Wu di Yiling, dan juga serangan dari pasukan Wei yang ternyata buat pasukan Wei juga mengambil kesempatan itu untuk mencoba menyerang ke arah wilayah Shu, namun berhasil dipukul kembali oleh pasukan Shu begitu ya. Dan pada akhirnya si Fa Zheng pun menyarankan kembali untuk membentuk aliansi dengan pasukan Wu kembali untuk sama-sama mengalahkan pasukan Wei, dengan mendengarkan saran dari si Zhuge Liang juga sebelumnya ya. Yu Bei接受法政的忠告，与吴国重新缔结了盟约。至此，吴蜀联手对抗魏国的局势再次得到了确定。诸葛亮和法正为了进攻魏国，一直在殚精极虑的谋划策略，但是 蜀军之中依然充斥着对吴国的怀疑，法正也是如此。不，应该说法正比任何人都痛恨背叛主君的吴国，他的心中一直燃烧着复仇的执念。 Oke, jadi kalau dari menurut narasinya, aliansi sudah terbentuk kembali, namun masih banyak orang-orang yang dari pasukan Shu yang masih belum percaya dengan pasukan Wu, terutama si Fa Zheng juga ya. 我与吴国的使者进行了会谈，今后我们会作为对抗魏国的盟友，共同进退，并且随着此次重新结盟。 还提到了再次开启北伐，再次进攻魏国吗？法正，你怎么看？我没有异议，不过存在一些令人在意的不确定因素。嗯，请讲。那就是南中，您不会忘记了吧？ 我可不想再北伐的时候腹背受敌啊！法正大人说的没错，最近也有报告称发现了南中的斥候，他们还在警惕着蜀国，是这个意思吧？我已经跟他们说清楚了，这次就由善于谈判的诸葛亮大人亲自 走一趟吧。我虽然也有此意，但是为了北伐，我必须与吴国进行商议。这次就交给与他们有一面之缘的法正大人吧。一面之缘吗？话要看怎么说了。那么，我也一同前往。 与南中大王谈谈吧，这样就可以了吧，法正。真是荣幸，可以吗？诸葛亮大人，我可以借用刘备大人吗？可以，拜托了。既然这样说，那我就答应吧。丑话说在前头，无论结果如何， 你都不要怨恨我。Oke, jadi tadi si Fa Zheng mengkhawatirkan wilayah selatan yaitu pasukan Nanzhong ya, dan Zhuge Liang pun meminta tolong si Fa Zheng dan Liu Bei langsung nih yang berurusan dengan pasukan Nanzhong。说好听的是单纯，不好听的就是愚蠢，因为 他们毫无证据的就相信了吴国的挑唆，
也就是说，他们并不是无法沟通啊。只要虚心坦诚的交流，对方一定可以明白我们的真心吧。我做不了那种事，有需要的时候就拜托刘备大人了。在前方，南中的部队正在列阵等着我们呢。 真是不妙啊！什么？为什么？我们可没有进行任何攻击啊！那些家伙武断地下了结论：蜀国的君主突然率领家臣前来，误以为是敌人来袭也不足为奇啊。就使用武力让他们坐到谈判席上吧，反正。 此行的目的就是结束骚动，只是，请您不要招来无谓的怨恨。OK， jadi sekarang lagi-lagi pasukan Nanzhong malah menyerang kita tuh bakal menyerang mereka dan langsung mengirim pasukannya gitu ya. Tapi kita tuh di sini untuk melakukan negosiasi ya, bukan menyerang. Jadi kita akan mendekati si Menghuo-nya dengan harusnya sih dengan cara baik-baik ya. Tapi ya karena Menghuo cuma mau mendengarkan melalui kekuatan, ya kita harus mengalahkannya dulu begitu ya. Oke, dan kita diperingatkan jangan terlalu banyak mengalahkan pasukan Nanzhong katanya. Oke, kita mulai dari mana? Ini, terus ini. Oke, berarti kita tuh dari dua arah ya. Kita mulai dari yang paling depan. Oke, jadi kita harus menghancurkan ini nih, blokade ini. Oh, semuanya gitu. Ya kayaknya. Oh iya, harus semuanya ya. Oke. Ingat, kita cuma harus menghancurkan si ini aja. Hati-hati, jangan terlalu banyak mengalahkan musuh. Si King Ruo si mundur. Oke, sip. Oke, dan aman ya, kita tidak mengalahkan para pasukan-pasukan Nanzhong. Oke, dan pasukan Xu jadi bisa maju ke Jianing ya, ibu kotanya Nanzhong. Pasukan Nanzhong. Oke, ada lagi komen? Kalau tidak ada, kita lanjut yang downgrade provoked. Oh, kita harus dari samping ya.
Okay, tunggu dulu. Okay, jadi kita harus menemukan si Jin Huan Sanji yang memprovokasi kita untuk menyerang kita ya. Itu Ahwina di pojok kali ya. Nah ini kayaknya ini. Oke, ada komen? Awas. Okay. Oke, okay, dan moral pasukan musuh jadi berkurang. Oke, sekarang kita harus ke lokasinya si Zurong katanya ya. Kita muter ke sini kayaknya ya. Dan dulu ke ibu kotanya. Jantung kota maksudnya. Waduh, orang ribet. Iya, ini gue udah di situ tempatnya si Juro. Aduh, aduh. Oke, jadi kita harus mengalahkan si Jurong. Nah, gitu dong. Sana, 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 hush, hush. Hush. Bentar, ada satu lagi coy. Sampai jumpa di video selanjutnya.
的感觉。Oke, jadi kita harus mengalahkan para bandit yang mengincar para hewannya pasukan Nanzhong ya. Oke, satu kalah. Kita kalahkan yang ditandai saja. Keras banget darahnya. Nah, kita tunggu dia counter aja deh. Nah, satu lagi. Kuda. Oh, dan katanya hewan-hewan di sini jadi suka tuh sama si Yinping karena tadi udah nyelamatin mereka ya. Ya supaya gak suka lah sama Daddy Yinping. Oke. Iya, berarti tiga semua sudah beres. Kita fast travel ke sini biar si Guan Yinpingnya juga langsung sampai ke tempat. Oh enggak ya. Ya sudahlah. Gak bisa lebih cepat gitu. Bentar. Oke, si Zhurong meyakinkan si Meng Huo ya untuk mendengarkan kita. Tapi masih tetap menolak si Meng Huo. Lo dan ku malah. Kapan gue nyerang mereka? Ya mungkin karena ya sudahlah, bodoh lah ya. Jadi tadi tuh
Kita kan gak sengaja kali, para prajurit kecilnya aja yang lemah. Waduh lah. Kelamaan. Jangan aja tadi kita ngalahin si Mekuonya ya. ここで家伙果然没有说错，竟然欺骗本大王的老婆。事到如今，我都开始怀疑，是不是真的能和他们沟通？不要说了，法正。南中大王，请不要误会，我们并不想进攻这里。 我们只是想与你们进行合作而已。嗯，你说什么？即使我们展开战斗，互相伤害，伤心的也只有南中的百姓吧。那并非我追求的仁义之事。大王，可以与我成为朋友吗？然后。 我们共同开创不会令百姓悲伤的世界吧。本大王从来没见过你这样的家伙，明明之前还在战斗，结果战斗结束之后竟然想成为朋友。本大王一直认为外人皆不可信，一见面就说什么天下呀乱世啊，到头来却只是在考虑自己而已。 不过，你这个家伙不太一样，你完全没有提到自己，而是聊起了百姓什么的，感觉你与重视家人的我们很像呐。您能理解刘备大人，真是太好了。那么，作为相似之人，请与我们建立友好关系吧。好吧，你叫刘备吧。 不是朋友，从今天开始你就是本大王的家人，请多关照啊，兄弟。大王，不，孟获大人，我也要请你多多关照。不过，吴国的家伙真让人恼火，他们竟敢欺骗我们，把我们当成棋子。如果不报复他们，姐姐我实在咽不下这口气。 我最擅长的便是报复，今后我一定会为各位创造机会，保管满意。 jadi kita sudah berhasil beraliansi dengan pasukan Nanzong. Ya, walaupun dengan cara yang agak ribet ya. 解开了南中的误会，北方的准备也完成了。现在就与吴国一起开始进攻魏国。首先，同时攻击天水和街亭，打开前往长安的道路吧。天水由我负责，街亭就由法正大人指挥吧。我对街亭十分熟悉。 看来可以给魏国的家伙们一个惊喜，真是太好了。真是让人安心。对了，我有一事想拜托法正大人。你真是太谦虚了，没有什么比这时候的你更可怕了。可以请你带着马谡一同前往吗？ 他虽然年轻，但是为人聪明，前途无量。我想让他尽量多的积累实战经验。带孩子的事情可不要找我。既然你器重他，把他带到天水就好了吧。我希望
马谡可以跟随不同的人多多学习，请你教导他一些与我不同的战术。真的可以吗？让你的爱徒受到我的影响。法正，马谡还年轻，还在成长之中，请不要给他太重的任务，就在你的身边差遣他吧，拜托了。连刘备大人都这么说，那就交给我吧，我会妥善处理，给他留下有益的经验。张合正在街亭强化防守，在定军山撤退时，他展现出的能力令我记忆犹新。比起正面进攻，不如设下陷阱吧。我们在山顶布阵，引敌军前来包围，然后从外围发起进攻。引敌军前来包围，您是说主动向敌人暴露破绽吗？我觉得太过危险了。如果要在山顶布阵，应该从那里寻找机会冲下山发动攻击。由高处向下是奇袭时使用的计策，你连这种基础的事情也不知道吗？话虽如此，但是在古今兵法之中，均认为布阵于更高处的一方更有优势，我们不能忽视先人的教诲。是个敢和我顶嘴的人才啊，看来诸葛亮大人和刘备大人也觉得棘手吧。你既然那样说，就请你在山顶布阵击杀张合吧，我会在山下吸引其他敌人。好的，我一定会击败张合。好了，大闹了一番应该引起了注意吧，这样一来敌人的注意力都会集中在我的身上，之后就要看那个纸上谈兵的家伙了。报告，通往山顶的补给路线已被敌军切断，马谡大人请求紧急救援。真是个了不起的聪明人啊，若不是受刘备大人所托，本可以将之抛弃的，只能卖诸葛亮大人一个大大的人情了。救援马谡，顺势击溃张合吧。Oke, dan ini kita akan melakukan ekspedisi utara yang pertama. Yang menurut sejarah emang harusnya di sini tuh si Masu yang tadi itu muridnya Sugiel yang melakukan blunder yang membuat ekspedisi ini tuh gagal total gitu ya. Dan sekarang kita di sini sebagai Fazeng akan datang untuk membantunya. Ternyata kirain blundernya gak bakal ada, tapi ternyata masih tetap ada gitu ya. Oke.这个诱饵就没有意义了，击溃魏军，发泄心中的郁愤吧。OK。Bentar, apa? OK, tidak ada komen lagi. Sekarang kita mau dari mana? Defeat the enemy's vanguard.Oke, okay. Ya berarti bisa agak muter. Oke, okay. Kita mulai dari yang ini dulu. Zai nuli yi xia, yi kou qi gong xia lai ba. Zai xia bu miao la,
要是没有援军，就全军覆没了。Oke, di sini kita harus mengalahkan juga Xiahou ya, yaitu Xiahou Wei, Xiahou Ba dan Xiahou Mao.Satu lagi itu yaitu si Xiahou Ba nya. Oh iya tadi lupa kita ngalahin si Yuwo dengan ini ya, dengan musuh.Lama. Ada misi baru. Nah, ini kita yang ini dulu. Stop the messenger.Oke, bala bantuan pun berhasil digagalkan ya. Oke, baru kita kembali lagi ke misi kita yang di atas.胜券在握的战斗也变得没把握。好。那个，请您帮帮我吧。jadi ada beberapa pasukan si Masu ketinggalan katanya di sini, jadi kita harus bantu mereka. Okay.Dengan mengalahkan pasukan yang menghadap, pasukan yang menghadap ya. Dan ada lagi ternyata di bandit.
Maksudnya ada beberapa gitu, ada di mana lagi, di mana lagi? Kita harus cari gitu. Tatatatar status. Cuma dua kok. Jangan bilang ngebug. Harusnya di sini ada orang, tapi gak ada yang muncul buat ngucapin terima kasih. Kampret banget nih kalau emang benar. Kampret, kampret, iya benar. Harusnya ada di sini. Dan soalnya tadi ngebug lagi. Tatar kodisnya ada si Suwang ya. Ini bukan. Ini udah mati nih kayaknya sih. Ah, ngebug. Bete. Ya udah, kita kesini aja. Gue penasaran nih, kenapa ada si masuk di situ tuh. Sorry banget nih guys, ada satu misi yang gak bisa diselesaikan ya, karena ya emang ngebug. Oke. Di sini menyelamatkan si Masu gak masuk ke dalam misi sih ya. Oke, dan dengan diselamatkannya si Masu, pasukan udah dalam keadaan panik katanya ya. Tapi sebelum itu, yang mana ya tadi? Ini ya. Kita kesini dulu. Asis Liu Bei. Oke. Di sini kita harus mengalahkan si Cao Zhen dan juga Cao Xiu ya. Jangan
手，绝不言败。但你现在还能驰骋，应该撤退吧。敌将已被我斩杀，小意思。不难想象讨厌我的人那懊恼的表情。真是厉害啊，请给我也留些表现的空间吧。下面呢，这里是我的了。展开火，水源被切断，是他们在作祟。原来如此，看来我还真是招人恨。Okay, di sini kita harus membantu unit supply capai target katanya.Okay, dan di sini ada wangi yang menghadang. Okay. 敌将已被我斩杀，小意思。不难想象讨厌我的人那懊恼的表情。哦，真是让人瞠目结舌的英姿。哦，干得成功了呀，应该能得到相应的回报吧。OK。Sekali lagi, saya mau mencoba apakah masih ngebug atau tidak. Kalau enggak muncul, ya berarti kita skip aja.Coba cari lagi ini. Oh, ini hewan-hewan gue ya. Udah, iya benar.
ngebug, jadi kita lewat aja. Sorry banget, ada satu misi yang gak bisa diselesaikan.现在都是属活的了，敌将已被我斩杀。您竟然会亲自前来，到底要让我欠下多少恩情您才会满意啊？因为我实在是担心你啊。马素虽然为人聪明，但是毫无实战经验。另一方面，法正你就不用多说了。您这位老好人也看得十分通透啊。您既然如此清楚，为什么那个时候不阻止呢？孔明想培养年轻一代的军师，我也要体谅他的心情。事实上，法正也很好地发挥了马谡的作用。您真是善解人意呀。算了，就这样吧，我一定会回报这份恩情的。您做好准备了吧？感谢，ada satu pertempuran lagi ya。Jadi ya intinya di sini si Masu berhasil diselamatkan. Fa Zheng, 什么事？南中为了报复吴国，攻入了荆州。此事不能坐视不理啊！作为盟友，应该前去阻止吧。您还是这么善良，那我就放心了。不过，唆使南中采取行动的人是我，我还一直秘密地调拨了武器和粮草。你为什么要那么做？因为我答应过他们要创造报复的机会。哎呀，虽然这不是唯一的原因。魏国失去了天水和街亭，不可能会放过荆州的混乱，一定会趁此机会前来进攻。的确，如果魏国把目光转向荆州，北伐就会变得容易吧。不过这样一来，也等于把南中作为了棋子吧。话要看怎么说了，南中可以报仇雪恨，十分开心，请您放心吧。我真正的目的是让魏国夺取荆州，之后我们发动进攻，由蜀国获得荆州，怎么样？是不是很激动啊？真是大胆，不止南中，
竟然还打算欺骗吴国。这种规模的策略不能略过孔明擅自执行，应该与他商量一下吧。诸葛亮大人因为北伐以无暇分身，而且魏军已经出动了，现在必须争分夺秒，立即做好准备，前往荆州吧。法正，Okay, jadi ternyata si Fa Zheng yang dia menyelundupkan senjata dan perbekalan untuk pasukan Nanzong agar pasukan Nanzong mau menyerang provinsi Jing, dan pada saat itu diharapkan nanti pasukan Wu bakal mundur dan diambil alih oleh Wei provinsi Jing, dan itu adalah saat yang sempurna untuk Shu mengambil alih provinsi Jing. Wow. Oke. Okay. Sekarang kita akan mengambil alih provinsi Jing. Oke, okay, kita harus menaklukkan keempat kabupatennya ya. Kita mulai dari mana? Oke, okay, gak ada yang sering berhubungan ya kayaknya. Kalau ini. Aduh. Oke, kita nyelesain dulu misi-misi yang ada di atas ya. Bisa nggak fast travel ke sini gak? Sini deh. Kayaknya agak panjang ya. Enggak sih, bisa. Kita selesaikan video ini. Yang bagian ini lah. Kita kalahkan si Suyi. Oke, dan dengan ini si Zhang Fei jadi bisa maju ya. Skip, nah ini ngaruh.
情况不妙了，希望有人来帮我。Oke, di sini si Zurong di ini ya, dikepung oleh musuh. Jadi kita harus kalahkan para officer-officer di sini. Oke. Welkin dan jamunya sudah kita kalahkan. Si Zurong pun jadi bisa maju. Oh, dan ini ada King Mutugu juga ya. Kalau ini kan yang atas dua ya, ini sama ini. Oke, berarti kita ambil alih Lingling dan Wuling dulu nih. Kita mulai dari yang Lingling. Oke. Jadi dengan kita menaklukkan satu wilayah tadi, satu kabupaten, yang tiga wilayah kabupaten yang lain tanahnya jadi lebih diperkuat katanya. Gak apa-apa.
这个地方，请不要践踏这里。不敬老师，不符合我的身份。目标已经确定，打乱敌人的阵脚，瓦解其斗志。目标已经确定，打乱敌人的阵脚，瓦解其斗志。剩下的两地也会落入我们手中。好，加强防御吧，绝不能让他们靠近。好、oh. ，OK。kita yang ini dulu ya。Lagi-lagi kita mengawal si apa ini, si King Muluk ya, yang membawa pasukan brigade hewannya ya.Lari terus. Kabur. Ya ampun. Sampai mana sih? Jauh banget coy.只能等待救援了。
是厉害啊，请给我也留些表现的空间吧。可能是好的吧。sini dong maju ya ampun ini tuh musuh tuh banyak loh masa gue harus kalahin semua biar bisa maju sampai ke titik tujuan. Dani. Kenapa? Gue maunya ke yang bawah dulu. Tapi tadi misi tadi tuh dampaknya ke sini gitu. Dan oke, kita ke sana ya. Satu lagi. Bisa deh manjatkan jadi buat apa oh 你想抢夺此地吗这可不能坐视不管啊压制四郡，还差最后一地，魏军的反击也会增加激烈吧。我们来支援了，好了，将我们的据点坚守到底吧。OK， mending kita fast travel ya, biar pasukan kita juga langsung sampai ke tempat tujuan.
心里。Enggak dong. Coba lagi. Si Menghua dan Jorong tidak. Ya, udah amat lah. Daripada lama nunggu. Oke, dan karena takut oleh hewan buas, beberapa pasukan musuh menjadi kabur dan gerbangnya terbuka ya. Dan itu saja kita kalahkan officer yang disebutkan yaitu si Wang Lang dan Cao Pi. Enggak deh kayaknya. Tuh kan. Tadi darahnya masih banyak sih. Hujan dong coy. Liu Bei 大人，这下荆州四郡就都属于您了。南中这次也配合得很不错，想不到能再次获得荆州。华筝，你的行动令我赞叹不已啊！成功占领了荆州四郡，这里重归蜀国，各位感想如何？击溃了魏军，还拿下了荆州，我没什么好说的，心情实在好极了。不与吴国直接争夺，而是以魏国作为掩护，不着怨恨地夺回了荆州，简直堪称神策鬼谋。果然是这样啊，从最初的进攻开始，我就觉得过程太过顺利，令人起疑。就是你唆使了南中吧？我们只是作为北伐的援军，讨伐了攻入荆州的魏军而已。此事竟然被你说成这个样子，你应该不会想故意挑起仇恨吧？当然，我也没认为你会坦率地承认。不过，现在请立即收兵，离开这里吧。真是强硬啊！不过，这荆州四郡
是我们从魏国手中夺来的领土，恕我不能接受你们的命令。你以为我们会接受那种诡辩吗？如果你们要赖着不走，我们会采取相应的手段。手段？啊，又像樊城那样与魏国结盟吗？我们倒是没有理由阻止。此事我要返回建业禀告主公，事情紧急，告辞了。稍稍缓解了一些樊城的恨意吧。是啊，而且没想到我可以再次踏上荆州的土地，你的功劳实在令我感激不尽。区区小事请不要说什么感激不尽，我要报的恩还有很多呢。Oke, iya, jadi itu dia ya untuk kisah alternatif si Fazeng di Dinasti War ke-9 ini. Jadi bisa gue rangkum tadi tuh, pasukan Chu berhasil beraliansi dengan pasukan Nanzhong di selatan, jadi wilayah selatan sudah aman. Lalu ekspedisi utara pasukan Chu pun berhasil, walaupun tadi sempat ada blunder dari si Masu, namun Jieting berhasil mereka taklukkan gitu ya dengan bantuan si Fazeng di situ. Lalu pasukan Shu pun berhasil merebut kembali provinsi Jing dari pasukan Wei ya, karena tadi itu yang keempat wilayah provinsi Jing itu sempat diambil alih oleh Wei, dan kesempatan itu pun diambil alih oleh Shu untuk mengambil keempat wilayah itu dari Wei. Jadi tidak ada kata-kata bahwa Shu melanggar perjanjian aliansi dengan wilayah menyerang wilayah pasukan Wu begitu. Jadi aman-aman saja kalau misalnya pasukan Chu mendapatkan kembali provinsi Jing begitu ya. Oke, jadi paling itu saja yang bisa gue sampaikan di video kali ini, karena ini sudah 1 jam lebih juga ya. Dan jangan lupa untuk klik like, share, dan subscribe video dan channel gue ini. Semoga channel gue bermanfaat, dan kita bertemu lagi di video-video gue yang berikutnya. Bye-bye.